ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯂꯩꯆꯜ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ, ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ, ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ, ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯂꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯎꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯟ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯊꯧꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯀꯔꯛ ꯀꯔꯛ ꯂꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯞꯂꯛꯅ ꯊꯧꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯆꯥꯟꯕ, ꯁꯤꯡꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ, "ꯇꯥꯎ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ, ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ? ꯎꯟ ꯃꯀꯨꯝ ꯃꯀꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯁꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯗꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯩ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗ ꯑꯣꯜꯂꯛꯇꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ." ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯕ, ꯄꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ, ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯎꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯥ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯇꯥꯁꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯏꯪꯕꯅ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯈꯥꯝꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯒ꯭ꯔꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯝꯃꯗ ꯈꯪꯆꯦꯞ ꯆꯦꯞꯊꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯖꯈꯤꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯁꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯆꯀꯥ ꯑꯃ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯐꯨꯖꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯀꯥ ꯅꯥꯝꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯔꯦ. ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯧꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ, "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯂꯁꯤ. ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ." ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯁꯦꯝꯂꯕꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯒꯅꯤ. ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯦ ꯆꯠꯄ ꯅꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯁꯦꯝꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ." ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯕ, ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯛ ꯀꯔꯛ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯜꯂꯨ. ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯏꯪꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯖꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅꯤ. ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯒꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯁꯦꯝꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ, "ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯀꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯤ ꯆꯪꯒꯅꯤ?" ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯗꯒꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯌꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯒ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯌꯥꯒꯅꯤ." ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯩꯁꯥ 50 ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯁꯦ, ꯄꯩꯁꯥ 50 ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯝꯍꯟꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯧꯔꯨꯔꯣ." ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ
ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯡꯈꯩ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤ 5-6ꯄꯨ ꯅꯦꯛꯂꯨꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯧꯔꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯐꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯍꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯩꯁꯨ ꯇꯤꯛꯇꯕꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯝꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯂꯕ ꯈꯛꯇꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯡꯈꯩ ꯑꯁꯦ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩ ꯊꯤꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯁꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯡꯂꯛꯄ ꯁꯟꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯀꯥꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯀꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯩꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯦꯝꯖꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯡꯈꯩ ꯄꯤꯔꯒꯅꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯩꯁꯨ ꯇꯤꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯁꯥꯗ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯐꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯡꯈꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯍꯤꯡ 4-5 ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯝꯍꯜꯂꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯝꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯆꯀꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯝꯄꯜ ꯏꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯏꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯅꯥ ꯎꯍꯧꯕꯒꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯆꯀꯥ ꯑꯁꯦ ꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯐꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯁꯨ ꯇꯤꯛꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤꯁꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯟꯗꯤꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯂꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯩꯁꯥ ꯄꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯂꯥꯝꯁꯤꯟꯖꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯆꯀꯥ ꯑꯁꯦ ꯁꯦꯝꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗꯣ ꯐꯪꯂꯦ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯁꯥꯗ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯐꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯟꯗꯕꯤ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯇꯕꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯁꯦꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯟꯗꯤꯔꯗꯒꯤ ꯃꯩ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯇꯤꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯡꯈꯩ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯜꯂꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯒꯠꯆꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯩꯁꯥꯗꯤ ꯐꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯂꯝꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯪꯖꯍꯧꯈꯤꯒꯦ ꯄꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯐꯪꯒꯗꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤꯗꯨꯕꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ
Kana kana lay nakhoi chattuna khara amuta yengmuso. Adumna ningthau adugi manai khara tharaktuna yenglubadati ngasai bor mantri ado yum amada lairami. Wari watai khara sadaraba matungta ningthaugi manakta amuk halaklei. Matamadu ningthauna haiba bor mantri di yaroktre kari tawre. Maduda matamaduda manai amana iningthau bor mantri do hauji magi yumda kresi thongdu lehauri. Thongliba kresi aduna hek munbaga mayam punna chaminanaba puraga laki haihawi. Wafam maduta ningthauna tanja asitabu kresi thongliba phare phare ngairasi. Asumna phana kuina ngaiba yaba ngairi. Nungthilgi pung ani muk tasalakle. Madamaduda ningthau aduna karinoni magi kresi khuhausibo. Hai nakhoi chalaga amuktaga hanguso. Adumna hairakpadagidi manai khara amuk chattuna hangdori. Mikup kharagi tungda manai singto amuk lakle. Ningthauna haima amukso bor mantri yaroktre kari amuk tawrabagi. Wafam maduda manai amana iningthau bor mantri do khesi kanna thonghauri loibaga laki haihauri. Wafam maduda ningthau aduna kari khesi khuthongu mana thonglibasibo aibu amukta yengelaw karamna thongliba jano. Adumna hairaga mantri sing ningthau amati manai singga loinana lakle. Mahanga lakwa matamda bor mantri ado yum amada lairami. Aduga mahag yamna kanna khesi thonglibani haiduna tawraga lairami. Ningthauna hai bor mantri nahana pham masida kresi thongduna leithokle hairibasi chumlibra. Hoi iningthau aihak kresi thongjaramlibani. Masi hek loibaga mayam singa punna chaminanaba puraga laksage tawbani. Adubu ngasidi kaidorabano khangdi kresi ase sungmun mullu haiba yakhidre. Wafam adu tabda ningthauna kari mullu haiba yakhidraba. Kadai ai amukta yenge. Adumna hairaga yum manungda changlakpadati kresi hapnanaba thonganaba thamliba chafu aduna arapada thami aduga manak swasidana maijau thaduna mai haugatuna leiramli. Matam aduda ningthau aduna karino bor mantri nahaku ngawrabra. Asuk lapa mafam masida chafuna thamlaga afam swaidana mai tharabadi kamdamna chafu asibu sarukadoribano nangi khesi asidi nangna pusi chuppa thongduna suloiba nairaroi. Wafam aduda bor mantri aduna hoi adubudi chumba iningthau aduda nanai aihakna ngasise karigumba ma khangjakhiba aduda madubu thabak oina pangthokpa yaragadi aigi khesi su karigi muloidoribano haiduna khanjarakpagini. Ningthauna kari wafam na hakna ngasi khangliba. Adumna hanglakpada bor mantri aduna iningthau ibungo arapa mandrida maigi maingal phangba adupu manak swaida leiba miyoi amana maisa phangduna mai tikpa yaragadi aina thariba mai asigi maisa aduna ada leiriba chafu ase sogarpham thokpani. Wafam adu tarabada ningthaubudo hauna noi aduga hai bor mantri nangi lawsing ase onthokna su singkhreda madubu yengman khibana aina achumba wafam maduta marei tawduna yetkhibani. Nahakna matau karamna saka semba kari semba miyoi adugi khusumal adubu matau karamna pihansige haibado aina yengninkhibani. Aiga marei yenabasu tawdana nahakna kayada laina khusumal adubu pihalliba. Aduga miyoi adu landi aina lali haibase aingonda marei yetuna haidrabasu thabakna kayada laina utliba nahakase asuki matik singkhre. Aduna chatlo haujimak nahana kaukhiba gari semani pa adubu kaururo mahaki mana piragi. Wafam adu tarabada bor mantri ado yamna harauna iningthau ibungo leijaribasi nipa adugi yumdani mahak mafam masida adumak leiri haiduna kauthorakle. Ningthau aduna yamna thagalami aduga nangonda ida tawkhiba adugi damak warogano haiduna hana pigani hairamba paisa yankai adudagi henkatna paisa yankai amaga hapchallaga paisa chama pibiri. Masidagidi ningthau amadi mantri sing bor mantri manai singa loinana makha tana adumak khongchat ado chatkri. Asam lakpana haujikti makhona chatkadoriba mafam ado yauchillakadori khara khajitamak ngairi. Matam aduda ningthau aduna khangre tawrisi aikhoina hantak chatpa khongchat ase asuki matik lam ase lapkhri. Lam asibu tension hanba ngamba leiwa mantraga leirabadi onthonga nungai khranida. Matam aduda mantri singna su hainai maiba panji sing yaurabadi makhoi chingda hainaraga lam ase tension hanbasu yabajani. Asumna amaga ngangnarakpada bor mantri haithoi singthoiraba aduna ningthauda iningthau ibungo ningthauna pambiriba lam tension ba haibado nanai aihak ngamjagani. Wafam adu tabada
Mantri amadi Ningthou Phungga ngakli aduga Ningthouna hairikli karino nangna haribadabo hana mahausa prakitina semduna laikhraba asuk sangkhraba lambi asibu nahakna matau karamna tension hangadoribano madubu oithokadoribra matam aduda bor mantri aduna sodaramaki tension jahange oithokani Ningthou aduna phare phare nahakna haribadumak tawro kariguba ngamjabadi Ningthou aibu laknabagidamak chairak phangani matam aduta bor mantri aduna hoi Ningthou ai sodana tawjaragi mardo Ningthouna hauro lamase tension lo adumna hairakpada bor mantri aduna nate Ningthou swadadi yadi aswaidagi haujaragi asomna hairaga bor mantri aduna yama nongaiba noksu yama nokpa wari amabu liraklami mataw asomna mahaki wari do sungloi loidi yamna sangal likhri wari singado tana nokhidona mayam singado asom lakpada makhona yauge khaliba mafam mado yaurakli mafam madu hek jawpuga Ningthouna haima mafam masidi jawraga leramledana aidi karimate hek khangogre onthokna su tenkhri bor mantri nahaki wari du phawba hek loiba nanghodida matam aduda bor mantri aduna hoi Ningthou lamse aigi wari asina tension hallabani hankhibada wari ase aina loyo phawba lijaragi wafam madu tabada Ningthouna lamase tasinga tension banati mahaki wari da mullingaida lamasi asangbase awaba punama kawkhibani Ningthou aipu awaba kawhanduna mafam mase tana purakpagi damak hainanga leitana thagatuna mana kya supirami asama tawduna leibak aduta leiramliba Ningthou sing aduga wari watai sanaraba matungda makhoi ki thauram sing loramlaga mayum lomda halakhi adumna halakpadasu bor mantri aduna nungaiba wari adu makha chathaduna konung jobo phawba libiduna lambi adugi awabado kawhanki masigi matung mathangi darbarda Ningthou aduna khwaidagi singba haibasi khwaidagi maru oi adupu aigi leibak asida karamba mina kharakhi hena pangliba jatno haibado yamna khangninki maram aduna bor mantri aduda hairikli taribara bor mantri ayase ngamlabadi nahakna apangba manga khaktang aingonda piyudana ai ngasi mak aikhoige leibak asida karamba mina khwaidagi hena panglibagi haibado ai yamna khangningi maram aduna nahaku masigi masingase puthokpa ngamgadra matam aduda bor mantri aduna hoi Ningthou aina ngamanaba honajagi matam aduda Ningthou aduna phare ngasigi oina nahak thiruro aduga horen halaklaga ngasigi oiba apangba sing aingonda hairu asomna hairakpada bor mantri aduna hoi Ningthou ai ngasigi oina apangba sing thijaruragi aduga apangba sing adubu poraktuna amadi Ningthouda haijaraklagi asomna hairamlaga bor mantri ado satkhri bor mantri aduna makhoi nupa ani khak phunaraga lerami matam aduda bor mantri aduna ngaikho nakhoina khanaribasi kari maramgino haiduna hangbada nipa amana aina bapna sagatuna loijaba chawraba sambi amada mahaki bapna sagatpa kaijau amana chongsillaktuna chathoklibani madugidamak phunaramlibani wafam masida bor mantri aduna khangle masi angangumna pangi haibadi wakalna sagatpa pot adudabu thawaina marai yenaduna khanaribani aduna makhoi ase apangba singi maram masi khangbadagi bor mantri aduna o yamna phare adu warabadi nakoi sana kunungda chattaba yadri la o haduna puduna lakli matau asumna makhoina lakli basi numidang oirabani ngasai Ningthouna bor mantri aduta apangba manga thiraknaba haikribadu nungthil numidang waram oibana apangba singdo thiduna asum tholokpada numit tasalaklabani nipa ani aduga loinana bor mantri makhoi ahumna asum lakpada nipa ama lambigi mayaidu makada paktha karigumama thiraga leramba aduda bor mantri aduna nipa karino na hangna paktha thiribadubo adumna hairakpada nipa aduna ISA kaithel karigumba pot khara leiruge haiduna paisa ama pudraga laksabani hayo paisa to asiki marak asida mongsong marak napi marak asida tasankhri madu dubu aina mafam masaida lambi mayai ase thijaramlibani wafam madu tabada bor mantri aduna ingakna kari haiba paisa mayek aduna aswaigi asongbasida tasankhraga nahanga lambi mayai akokpasida thiriba wafam madu tabada nipa aduna hoi asongo marak asidi mamsu mamle usu uraroi aduna lambi mayai ahangba ikokokpasida thijaramlibani wafam madu tabada nipa aduna haibadi bor mantri aduna
ꯑꯣ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯃꯅꯤꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯉꯥ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯔꯥ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯠꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯄꯪꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯊꯤꯔꯨꯁꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯄꯪꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯑꯄꯪꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ